Jesus' name, amen. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. Ele mana ile swafalo Yesu Keriso. Ele fa amalo longa pena ta uele besele wa umatu. Ele fa amalo longa ile swafo Yesu Keriso. He fights our battles, amen. He will fight your battle this morning as long as to maui le tua. Ona ya tawile lo tawile tayao. Hallelujah. You're worthy. Exalted in this place. Clap your hands, all you people, rejoice and be glad. You who live in the islands, for the Lord your God rises upon you. See your deliverer come. Clap your hands, all you people, rejoice and be glad. You who live in the islands, for the Lord your God rises upon you. See your deliverer come. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Many days, uttermost islands of the earth, rejoicing God's favor and His grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. Though the battle rages fiercely, stand and see the deliverance of the Son. Now my glory breaks the darkness, see your deliverer come. Power, love, liberty, victory, sound right. I give to you, don't hesitate. This is your greatest hour. See your deliverer come. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Uttermost islands of the earth, rejoicing God's favor and His grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. You're worthy, yes you are. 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 You're worthy. Come on and sing together, church. Yes you are. Jesus is worthy. You're worthy, yes you are. You're worthy, yes you are. Yes you are worthy, yes you are. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Then we dance, uttermost islands of the earth, rejoicing God's favor and His grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. Sing and shout, celebrate Jesus Christ. Then we dance, uttermost islands of the earth, rejoicing God's favor and His grace. You're worthy, yes you are, highly exalted in this place. You're worthy, yes you are.
exalted in this place. Amen, church. Hallelujah. He is worthy of all the glory. He is worthy of all the honor. Se mea whamanuia I lea tua lau whaipesele nei tai awa maualo tatou wavanoa. Tatou te o mai le mamalu le atua. What Jesus did on the cross, le wa alaina maua tatou wavanoa, ana le ai Yesu. Ana le ai le alofa tu noa Yesu. Ana le ai le mana o le toto Yesu. Tato te le mawhaiona tato o I luma o le atua. So every time, so se taimi lava tato te o I luma o le atua. We need to know. O Yesu la wala ina maulo tato wavanoa. E whawhetai o tato loto I le atua. Whawhetai o tato I loto I Yesu. Yesu. O ai au le tangata ngasala wa e manatu mai ai wa mawhaiona o vivi'i atu ia te oele nei tai au. Thank you, Jesus. Hear the words of our hearts, Lord God. In Jesus' name. Tala lo afe afe vai lo le pupunya lo fale ai olu atu sa olo to e bibia we ave a uile mea bai sale mafai ona oia lo atu o mea sana ti lene ua falia so tala lo afe afe vai lo le pupunya lo fale ai olu atu sa olo to e bibia ua e ave a uile mea bai sale mafai ona oia lo atu o mea sana tia lene ua fale o mawaloa manoa o te ulu atu lo mamalu ua e talia I lo mamalo a mawaloa manoa o te ulu atu lo mamalu ua e talia I lo mamalu lo ali Oli sili o mauaina le avanoa e avatulo bina ina ua o la mona ina lo malauina o laurina e whainea mataulanga te tau tau atulo suafa ua e tatala o le laki ai o alama wa mawaloa o te ulu atu lo mamalu ua e talia I lo mamalu a mawaloa manoa o te ulu atu lo mamalu ua e talia
Whaalata atu I le atua na whaalata mai le o ia ia I tātou. Sa auni tāpua I le lei tai au. O te fia au mai le lei tai au le tatalo o tangata e to olua e talia I le atua. O le tatalo le isi. Na tatalo malona manatu o ia e ami o tonu. Whai e ami o tonu. A le tatalo le isi e whape ifo. Le atua o au o le tangata angasala alofa mai. Whape na ala le tatalo le falisaio. Whamai walua e le malu malu tatalo. Whaiatu I le atua. Whaafitai wa le peo au le la. Oe ngā oi, oe whaumea, oe molilua. O le pei fo I le la au taulanga po le te lona. E anga sala. Te anga poni tai uava I aso mo uona pongi. Sifuru wai fai uma I taimi uma. Wa ue ami e tonu. Ai fai ifo le tangata anga sala. O le te lona. Po polo na fata fata. Fai atu I le atua o au le tangata anga sala. Have mercy on me. Alofa mai a te au. Whaambangalo la uanga sala. O le whaamasinonga tangata I e tolua. Manatu lesi whaamasino ia lesi tangata. Tilo I lesi tangata I lana taulanga. A le whaamasinonga al tangata lea o le telona. Eva aia ia te ia. Whapena foi tātou le nei tae au tātou te o a tātou I lumo le tu ai te tilo fua le sangata whape atu eva ai le vivi ia lele eva ai a lele o ia foi le sa whapea ma nei le tatalo le telona whai atu ai I le atua here I am e te sila fia ma mau mai au e te sila fia o mana tunatunga e te sila fia ma mau mai au alofa mai ia te au whai mai lo le tala le tusina o le to lua le nai le fale Wa ta'ua mi tonuina le tangata wa whaepea ifo ma le loto whaama wa lalo. Le atua fesoa ni mai a te au. Whai mai leo le unga le tusi. O e whaama wa lunga e whaama wa lalo ina. A o le whaama wa lalo lo no loto. E wa ai le atua ma whaama wa lunga ina. Whapena leo singo le taulanga le tae au le nei o le taulanga e osi le tino. Tātou te vivi le nei tae au ma tātou whaepea atu. Here I am. So ni mai a te au. O te fia tāpua ia te oe le lei tae au. Ulu atu le lei tae au le vi inga ma le tāpua inga. Si o tātou lima I le atua wai ma malu o ia. Ulu ia no loto a le pese. Ma le vi inga le lei tae au ma tātou whaapea ifo le loto maua lalo. O au le tangata whaatau waa. Yes, that's how we judge ourselves. E te vaai ma over ai lava au ia te au ma tātou whapea ifo le atua le au ngā au o au le tangata le au ngā o au le tangata whapea o au le tangata whasoa mai I want to stand before you a wa maua lo wa noa o te tū ai lo mamalu o maua lo wa noa si ai lo lima o maua lava noa o te ifo ia te oe o maua lava noa o te ulu atu ai o lo toa mātou te whanene ia te oe le nei tai au Paftai ia wa fionga e tai ai mātou I lo mamalu ma lo viinga. Mātou te ai fai ma le whaamau lalo. Wai fai mai a pia le whaamau lalo e whaamau lungaina e lo mamalu. E mafutaina oe lo mātou matua. E si o mātou lima le nei tai au e tā puai sa loto. E mamalu oe pa ia oe. Yes. Mene. Te talo mena te iei mai fai atu te talo na te lona. Here, o tangata le au ngā humble myself. Praise. Let's follow the love is the main of my phone to concentrate. Number glory.
Yes. Ole bave ia ona tania ole tatu tasalo. Just humble ourselves. Means out to umma ile tua na le tao. Humble ourselves. Yes. We praise, praise. Alalanga yaming, alanga laming, alalay tayo. Ala mamao, he is here. Yes, of course, so sorry, I'm not tayo. Ifatu mtakwa ilo tato. Lord.
Amasoro makisiria makosho choria mako. Mama siria makosho mama sora makosho. Roma we exalt you, Lord. We exalt you. Praise glory, glory. Yes, Saramaso, Koshotoria Mamasa. Yefane ne otato loto le leitao. Tapua ile sua mamalu le leitao. Le sua na nafia le soyo le fama mau. Oh, we exalt you. Glory, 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 glory. Amasoro masiki tiriama koso chochariama. Amasi. Glory, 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 glory. Yes, Tato te foi malemanuia. Tato te oh malemanuia le inga na naitao. When we worship Him alone, namaso chochoria makoso chochora. Amakosoria mama soria koso chochoria mama. Glory, glory, glory. Praise His name. Hallelujah. Hallelujah. Mama sora makasi. Glorify you, Jesus. Glory, glory, glory. Amasoria makasatsa. Yes, Soria makisiria makosa. Ikomasi. Mamasi. Macho chei foi tapua ia joy. Yes, so masiria makos. Loma makos. Sorry makas. Yes, Lord. Praise your holy name. Amen. Yes.
Mātou te whapa o yo luma le nei tai ao le lotu whapa o. Tātou wifo, tāpua I le tua mamalu. Tātou te ifo, matapua ia Yehova. Yes. Tātou te ifo, matapua. Worship. Everyone worship the name of Jesus.
exalt. Exalt the name of Jehovah. Everybody in the house, exalt the name of Jehovah. Come humbly before you. Koshotoria masit. Hey, Koshoto. Come close. Get close to you. Tara tato le mamalu le leja. Koma soto le Mamalu le atua le leitao. Enter the presence of God. Yes, Fafitai le toto Yesu tato wai. Fire no tato wo le mesi no paia. Le taulanga tashi ai afe wo fire Yesu. Yes, le tau na ifo tanata yate oi. As we stand in the presence of God, glory, we thank you, Jesus. Glory, Mama soul. Yes. You deserve the glory. You deserve the honor and praise.
Yes, Lord. Let us all sing. Sing this song. Sing a song from your heart. You are worthy. You are worthy of it all.
Tato pepesi. E te tau ia te oe lo vi inga. Yes. So if I yatsu in the tau, mai le loto fa tau ye te tau. It's a tau yatsu. From our hearts, may the lot of the lane and I tell. Try for one more like what's in the town, ya tell you the being. At the town, ya tell you the family, all the family time. Glory, glory, glory. Hallelujah. I want you to claim the healing power of Jesus this morning. This very moment, in the name of Jesus, the healing power of the name of Jesus. O mato o mai mato loto o mato foi wata wa mi tunuina I mato o le tatalo e faia ya te oe le nei taiao ma le loto e fa ma o lalo lo mato o tua o e o mai mo ina le sauninga o e o mafuta ina mai le online feo e mafuta mai ai le nei taiao e mana o mia le tatalo le taimile nei ba I le mele nei We're going to pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed right now. Right now.
Talia na whaamalolonga I sa mea o iai o e mafuta mai tātou fo I tono le whale le nei. Tātou te talia le whaamalolonga le tua le nei tae au. Batu leo lau pati whaafutai le tua. Awai te tau ia te ia le viinga. You're worthy of it all. Tātou te pepese atu. Ti atu tātou lima te tau ia te oe lo viinga. Yeah. You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Nei maso umai lo macho wola. Ya te oe lo lava viinga. Ono Yesu le macho te talo le tapu inga le chaya. In your mighty name Jesus we pray. Tato ala langa fatasi amen. Tato tulai bea o elangona le nganga le tua tapu inga le chaya. E si ilo lima. Au si ilo lima fa sanga la le sia uso mai fa malo. We are being a late child. E au ngā full fata lo fa pele yo le ya fa o yai. Fa ftai tatu wala la mai lalo. Le viinga mat fa ftai le tuo fai no tatu to ya ulia le ne yaso. Ni fo yaso fa popo le tatu. Ola le tau soifua. Tatu mai fo ta tasi fa tasi tatu te tapua I le tua. Ia o ana nafio le soe o le fa vavau. Le na tai mai tatu le nei mai yaso. Amen. Tau wala na ave le viinga ilo tatu tua. Pe o tatu ia le nei tai au. Ia fa filo I fo I o tatu matua. Le mama. Ia I le nei tai au fa ftai fa malolonga le tua ia der. Ia manui alava. Ia to titi atau no mai awal pole le to titi no mai ia le wa il tatu tina le le taiao fa filo ia to ia ila ua mai se fo ila ufainga luenga le tuo mo to feltua ma lord te talo ia male tape na ina fo I male te talo ina le tatu nga luenga ia le au matutua tama matina matua le senga le ia le li ma lord fa ma lo si le le taiao am ia tatu ka le sia iai ie matutua alo lo fo ile li matatalo ina I mātou lo ngā lulue, vi ia le li wha manuia le atua, ia wha fua lolo tau soifua, mōni siasu te le tātou te fia oli ai, ia le li taita ino le kālesia, sunga le whailu tusi, wha pia foi le auma le elders, ia to ina mwhalitua, ia wha pia foi ia te whasengo te akono mwhalitua,
He te ino i ngā luenga whaatalo whātu le nei tae au le suafo Yesu. Whape foi ia le tātou i ka lesia o ao, ma ie mātua se io i whānau witi, whānau pepe. Whea foi o e mafuta mai le nei tae au tā lofa, mā lora soifua. E mafuta mai i le porkalame le nei ale maaola i le tae au le nei. Tu i ta o atu i a te oe, whea o e mafuta mai ai. Le mwhai o na ngalo whaatalofa le nei tae au, stasi o whai na whea le tātou ngā luenga le nei, tātou a inga le nei. Ia vi ia le li, anga le lei le atua whaamanuia. Ia, toi foi le nei aso whaamanuianga le atua. Ia, i lo sumai. Welcome. Fio mai matala mai au. Ia, i le sauninga o le nei tae au. O le tae au le nei o le whaawau tātou au ngasa. Ia, tātou sauni foi tātou te whaafonga i le fionga le atua. Ia, o le asauni, ia, e le sunga iau nasa, pati, Rosana, sali se ula. Ia le li, ia o le tātou whailaunga lana o le nei tae au ma le nei aso talo me le upo le atua. Ina ia au mai le whaalinga, le miti ma le whaalinga. Ia whapena na tātou whafonga iai. O le a usu mai se tātou pese, sunga te whaifi au, ia ma le tātou team. Se tō mea se pati mo le tātou team. I'm so amazed. The team behind me are so powerful. Ia, whaafitai fo le tatalo mai mo mātou. Ia wai, e mana o mia le mātou tutu, whaatasi ma le mātou tatalo. Ia ina ia luatu le pese, e langona i o tātou loto. Ia vi ia Yesu, ia, whaamanuia le atua le nei tae au, au le a ausu le tātou pese. Ia, tūlai fo le tātou a onga sa, ai tapena mai le tātou launga le nei tae au. Whaamanuia tele le atua i lo fingangalo. Swafa Yesu, whaafitai. To the
Travis Patimo Yesu. Hallelujah. Yele tua of Tai Pastor Martin. Yele from Yele tua. Praise the Lord. See myself atama upa elo from Praise the Lord. Yeah, yele tua le nei tai au fo. O ia fo ai fo popo lo so fu mo so mato wola. Ma lo so fu ma lo fo lau. Ma lo fo oli ma fi le tua. Ia le li. Ya. Dengan ngala vele tasi pe no so no atu tai tai ni tai au fa fela il tatu ainga. Fa fela ia tatu matua. Ia le li te mama tinaya. Te leo no fa fa nga mo to faltua. Lo tatu ainga te inga isunga to inam ti akono mo to faltua. Ya. Alo mafana o tatu ekalesia le talvo. Fafela ya tu swaf pelo Yesu Keriso tato li imol tato faola. Mo fa tato to mama tinai la noa. Pe nao na fatanga ina ya o tu lunga pula. Au ona ya o ya le upo le tua. Ia te tonu ele fo fualo sumai. Ele o se me fa le nga fo ilo tau tinga ile ali. Le mo me uso. Moni lava e moni le lo fo le uso. Ia le li, te lo sunga fa fenga. Hallelujah. Ya, ia le li. Fa felo yatu, fa talo fatu so pelo Yesu Keriso. Wo mai masani. Se tasi un fenta tu mafuta le taya, fa talo fatu so pelo Yesu Keriso tato li imol tato faola. Ya, a Mose upwe fa pena on fam niele tu lo finangalo ye mai tato umal nei taya. Mo male tu se Roman ta upwe lima. So lo tu si fa tasima ule Roman ta upwe lima. Tolu nai tu se fia faitawina o te loe pulele tu pe faita uma au le Roma lima ma le Roma valu. Failonga au tu sina le Roma valu ya mali Yohanes fulu fa molmole. Hallelujah. Aila lau tusi le Roma e lima. Tusi na la tatu faitau i fa molmole. Roma lo mta upe lima. Fai mua si fa ngata le sfulma le tasi. O molo tusi alang mai amene. La tatu faitau fa tasi i fa molmole. Ia. Le nei. O tau ami o tunuina i tātou ili fa totua. O leo o tātou le lei ai ma le atua. O no lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia foi o tātou maua mai ai le teita inga ele nei alofa tu noa. Tātou te iai le wha tua. Lo mita foi tātou ma le wha moe le manuia mai le atua. Le ngata foi lea. O tātou mita i pōpō ngā. O le ono sa e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe. O le wha moe fo i ele mai. A wau wha malingina mai le lofo le tua i o tātou loto. Pele ngang pa ia. O fo ina mai ia ti tātou. Wana maliu ke riso i ona pō e te tau wai. Ina o vai pēr i tātou. O le sui o ia o e wha le matau. O wa e toi na le mawhai o na oti o se tasi e suia i le ua mi o tonu. O le ua ngalilei. A tonu pe wha malosi se tasi o na oti e suia i o ia. O whaali tinu mai e le tuolo na lava alofa i tātou. Ina o maliu ke riso masui o tātou. Au tātou wang salapea. Nei, o me tonu ina nei tātou ilo na toto.
Le whaoloina ea I tātou e ia ai se tosa. Whai ni tātou mo le kisua I maliu o lona ina o whai tātou mo na whii. E matua whaala ina lama I tātou lona soifua. O I tātou o le lei mai. Le ngata I lea, o tātou mita fo I lea tua. O no lo tātou ali o Yesu Keriso. O ia o tātou maua mai ai nei lenga. Amen. Family mai le tua le faitau ina na fiong pa ia te mafa aftai tele mo lau upu. Sauni fo e fola lau fionga ni tai au. Family le fa fonga o tangata lo tua fa mole mole. O lava ngang pa ia te memori lau fe au yo lato fina ngalo mo matou loto. O lo fa unga lau o no me fenga luenga lau au le ni tai au. Ia vi ia oi mea uma matou te fai ono lo swafa Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ia vi ia le tua. O se, mata upa I fia tala noa, nei tai au, tau ami o tonuina. Whai ngoa ina o le tau ami o tonuina. Hallelujah. Au se au tua I fia tala noa, ima fia wha malosi ai. Whamanu yanga o le tau ami o tonuina. Praise the Lord. Tala noa Paulo I a Roma, telen tala noa Paulo, ile se senga tu la fono, ma le lofa tu noa o le atua. Pamalo sei Paulo I a Roma e tau ami o tonuina le tangata le whaatotua I a Yesu. Praise the Lord. Langa fo e moli maule fiong pa ia le tua pe tana noi Paulo I a Roma wanga sala tangata uma. Ma wale olivi inga po le mamalu mai le atua. Ai fa mai tana Ioane lo mtau pe tolu fa e pesfulono. Au wawa fa pe lava o na lofa mai o le atua le laulangi. O ya wina mai lo na tali e toa tasi ni le fano se tasi. Whaatotua ia te ia. Ai maua le ola e whaamvau. Tata noi lo Paulo I a Roma mwhai mai. O le se senga o tu la fono ma le lofa tu noa. O le tu la fono lo na iungo le oti. A le lofa tu noa lo na taunu ungo le manuia po le ola e whaamvau. Praise the Lord. To le le tala noa I Paulo mai tala na Paulo. O le tu la fono na au na tuina mai. Praise the Lord. Langa tuina le tua ya mose le tu la fono. A le lofa tu no le atua, na fio mai. Na awina mai. Praise the Lord. Na awina mai ne iaua nei whano se tasi. E whatua tua ia te ia. A le awina mai po le tuina mai o le tu la fono, o le soli tu la fono e sala. E iai le whasalanga o le tu la fono. Praise the Lord. Eva aile il tu se Roma, tata noai Roma, ia Paulo ia Roma. Na iua na umei e Paulo, le fafine no fotane. Hallelujah. Pa mai sai tia le tina no fotane. Ilana tane. Ile tu la fono le fai poiponga. Praise the Lord. E sahanga kia ila utange pa wo mga fai poipo. Praise the Lord. To le fa manata um fai po le mai le tala fa tu sana. Pa manatu mai ai. Le se senga o le tu la fono ma le ola ile lo fa tu no le tua ya le fa tu ya Yesu. Le moli ane mua fai pasful malua. Au la to mana talia o ia ma fa tua ilon suafa. Na ia vatu le manuia wa ta ua ila to ma fa na ua le tua. Hallelujah. Ila matanga le fiong pa ia le tua fa mai na fai le tua tangata. Ai fa to ata fa na wina ita ua le tua. Ina wa talia ina Yesu ma talia ina Yesu eve mali ma fa ola ilo so fu ma ola. Hallelujah. Avis pati mo Yesu lava noa wa maua. Mana ya upu amato le nei taiao. Lava no tato maua, tato te ulo le me sili ona pa ia. Lava no tato maua tato te oi lumbo le tua. Le ia fe au le taiao nei mo oe. O fa manu yanga o tangata o tau ami o tonu ina i lumbo le tua. Praise the Lord. Hallelujah. To le lai toma fai Paulo fa matala tala ya Roma. Ele ia le tu la fono le lo fa tu noa. Ai aua nei ngalo ia o le loftu noa ta wa mi tonu ina i tato we ale lo fatu tua ya Kristo Yesu. Hallelujah. Ama Yesu na pa wa le ala il tama. Wa ole ala upumoni maleola. So na te fiu Yesu e sisi va hanga la langi sisi upumoni. Ta te fiu sisi va hanga la langi leola. Ta te fiu sa ili po fe le ala na le tasi la vale ala il tama. Na o Yesu Kristo yo le ala. Praise the Lord. Hallelujah. To le la mai tatum ta au nei taiao le Roman ta au pelima le tata no ma ya Paulo I
Whaamanu ianga o le tangata o tau ame tonuina. E tau whaamana malama mai mtau pe lima, mtau pe wha. Lai tala noa I Paulo ina le tau ame tonuina. La ngai eva aia ina tala noa Paulo whamai. La mua tau aper amo tangata ame o tonu. Ai muri mai ale le tula fondo. Praise the Lord. So na tau ame o tonuina aper amo. Ile whatua tua ile atua. Ai le yo o mastula fondo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. O le tula fono nei ya Mose. Ma le tau ame o tonuina ma ya aper amo le lua tamao le whatua tua. Le tamao Israelu na avi ele tula fono. Praise the Lord. Hallelujah. Ngā lai pula mai vape ngā le whai akakala. Praise the Lord. Hallelujah. Mai le manatu mua. O le whamoni yanga o le tau hami o tonuina. Ua tātou le lei ma le atua. Langa na ngā sala tangata, le ulua tangata na tuli ese. Tuli ese ma le whatoanga I e tena. Na e soifua mai ama uola. O lai tuli ese tā ua. E le ise tā hawa noi lumo o le atua. E saha oi lumo o le atua. Aisha, langa ya ngā sala na e fufie oi. Anga sala le fufie iau. Tau te o mai ma le anga sala. Peo na tau whai atu tala Paulo. Wa anga sala tangata uma o mawale o le vi inga po le mamalu o le atua. Saha oi le mamalu o le atua langa le o se me palpala po se me anga sala I lumo o le atua. Le lefa mai tanga na Paulo I na tau pule lima. O whaamonu yanga leo le tangata o tau ame o tonuina. Le tiofa mai tala ta vita I lang salamba o tolu wha. Amu ia le wale tau salaina I lumbo o le atua. Amu ia le wa whaamangaloina I le atua. Praise the Lord. Alala mai le tai au e mautino o le tangata o whaamangaloina. O le tangata o whaamamahaina. O tātou o tangata o whaapayaina. O tātou o tangata wale leima le atua. Whai mua tātou tusi le tai au le tai pe lima. O tātou pe lima na whai mua. Ua tātou le leima le atua. Praise the Lord. Ai mana e whaitau toi ai ia hila tonga whaitau atu. O le nei, ua tau ame tonuina I tātou le whaatua tua. O lea, ua tātou le lei ai ma le atua. Ono lo tātou wali I o Yesu Keriso. So le manatu mua na le tā launga nei tai hau. Nanga sa tau whai se tino le tā launga. Whai le mal fesili. O ani whaamanu yanga o tangata o tau ame tonuina. O ani whaamanu yanga e maua le tangata o tau ame tonuina. Peo le tātou matua le nei tai hau. Hamelo le tali mua. O le whaamanu yanga leo le tangata o tau ame tonuina. Ua le lei ma le atua. Praise the Lord. Le anga lei so tale lei. Mai tala Yesu le. A fo le. Le a ole le ie. Mai tala Yesu. Fa whenga wha meo tele lei. O aia Yesu fa mei le se le lei. Mai na le to atasia le lei. Praise the Lord. Na ole ta mao le langi le lei. Ai fa tai le atua ilona le lei. Ua tato le lei ai. E ala ya Keriso Yesu. Le fa mai tala Paulo. Wa tau ame tonuina I tātou ilu mo le atua. Ona ua tale lei ma le atua. E ala ya Keriso Yesu. Hallelujah. Hamai le mtau pe valu len fai atu e. O le tangata wa le lei ma le atua. Hamai le fai mua mtau pe valu na pe o yellow tusi. Praise the Lord. O le tāua le o le tale lei ma le atua. La tuna tu sunga le whawhenga inga whaitau ma le whai puma mtau pe valu. Whamon mole. Ua le ai se whaasala ie o ia Keriso Yesu. O ele sa mabali le tino. Ai la le anganga. Amene. O le manuia na o lo le lei ma le atua. Wa le ai se whaasala. No condemnation. Au la unga le upo le tua la salente nei. Au fe au le tua lo loto. Ale leini na faulo fa vai. Ma futa oe ma le fa vai e lo fale. E le se fa sala ya oe. Pe angi me almatangi e le sala lo fale. Pe pesi me ata fenga. E le pa ua. Aisha le se fa sala ye o ya Keriso Yesu. Praise the Lord. Na fa malo sei polo ina. To fa manatu mai polo. O le tā ua leo le tale lei ma le atua. Aisha, ia ua ni, ia sao oe mau le whasala. Aisha, langa leo ta ua me tonuina I tā ua. Wa ta ua me tonuina I tā ua ilumo le atua ono Keriso Yesu. Wa talia I le atua.
La tātou wā mio. Langa fo isa sala tātou wanga I taimi o tātou so I fua mola mai. Ai whaftai le tua ono Yesu. Wa tā wā mio tonuina I tā ua ilu mo le tua. Le lewa mai tāna apolo ya Roma. Le manuia leo le tā wā mio tonuina o ilu mo le tua. Ina uolu o le lei ma le tua. Mo le aisi whaasala ye o ya keriso Yesu. Hamai la ia. O le tangata e safali le nganga. Ai le safali tino. Praise the Lord. Ya pula oi pola tu nga safali ngi safali. Ai le fa ku spa ia. Safali le nganga. Ono to fa le o me le nganga. Praise the Lord. Mo le aisi whaasala. Lango tawon sa haun ye sala. Au fa masino Yesu. Fa masino nga Yesu. Sa haun Yesu lo no maliu. Ele pangotana sa haun ye. Onon fa salanga lot. Pamadu sila Pilato. Ele tangata lai fa pui. Ele tangata lai loka. Sa hauni. Onon fa salanga lot. Soli le tula fono. Ai vala awa tu Pilato fa mai tala nu. Tatala mai. Ai fa sa tauro. Yesu. So ta uana sa hauni oti. Ta uana sa hauni sala. Ai sa ta taule ta sala. Ai fa mai wa fio mai le alo le tua. O sui tūlanga ia ta ua. O ia suia lau tūlanga nga sala. O ia ave lau nga sala. O ia ave lau nga sala. O ia ave o tātou mai. O ia ave o tātou whanau noa. Ai fa sa loto oi. Ai amo ia le sa taura mal polonga. Praise the Lord. Amo ia le tinga. Tali ia le tinga. Tali ia le tā. Tali ia le sasa. Tali ia whanunga se tulou. Tali ia le tinga o le pale. Fa pale le matangao ta amio. Hallelujah. Praise the Lord. Ono lo nfina ngalo ye tale le imaletua. Tala mai para por tanga sala. Ai fa sa tau le alo le atua. Ai sea. Ole mana onga le atua I au nei fano I taua. Le fa malo sei Paulo. Roma. Mola iswa sala. Ye o ya keriso Yesu. Ele o tala no Paulo le lalo langi. La tala no tono le kalesia o wo talia Yesu o wo fatu tua ya Yesu. Mola iswa sala ye o ya keriso. O esa vali la nganga. Ale o latino. Praise the Lord. Ni hele ave sa pati mo Yesu. O le tangata o tau ame tonuina. O le tangata o le tau salaina. Langa lena fa sala le alo le atua. Pa mea o tau o ia le vale langi ma lau langi. Pa mea o e mau sailon ma fau fau situlo. When he was on the cross, le pesel fat pese. You and I was on his mind. Praise the Lord. So o tau e la le alo le atua ina. E lena upu na ye fa mai ai. Lo tama. Ai sawa e tula fa e te au. O ita o te lole ti nga o le tua I lang sala. Langa sila I fole tua I lo natali. Ele o lo natali I lai tau o le sang sala lai tau. Praise the Lord. Ele o le ona lo lai tau lungo sa tau o langa sala. Ata aua. Langa sala lau langi. Langa sala tātou. Lai tau lungo sa tau. Ramelan tala isi au e tula fo ina ia. Why have you forsaken me? Praise the Lord. I have taile tu e lonto sau noanga I lunga sa taro ele maliu. Pa mai nei e lola amaliu pa mai tama fa tali mai ya. O te tu ina tulo wanganga ya te oe. Praise the Lord. Sila le tu ole nganga lo nalo. Pa mai nei loa I ta ua ilu mo le tua. Nei loa I ta ua ilu mo le tua. Pela na tala na fai a Maria ine toi soifua mai. Awe ki pai mai. Na o kele ialua e lo tua mo lo tua. Lo tama mo lo tama. Praise the Lord. Ialo e lo oe. I lo I ta ua ilu mo le tua ono lo na toto. Praise the Lord.
Toli oli tātou tau ame tonuina. Fia i tā ua tangata o tau ame tonuina e lumo le tua. Aisha, langa yaile na totongi li tā sala. Praise the Lord. Mana tuno na lua. O tātou maua le teita inga i leo na alofa tū noa. Hei pai lua, Mari fai pai lua. O ia foi o tātou maua mai iai le teita inga le ni alofa tū noa. Hallelujah, tātou te whaatua tua. Praise the Lord. Hallelujah. I tono le whiong pa ia le atua. Tono le whale whita wha ia le atua. E li me siro no pa ia. E li me pa ia. Ia malolotoa. O mai lano mata langa o le me siro no pa ia. E tai tasi le tausanga. O na ulu wali whai taulang sili e na o le whai taulang sili. Ai, ina o tātou maua le teita inga, ina o maliu ke riso Yesu. Pa mai o indana sai lua ina ele e pui puila. Wa tanga i taua, e pero se fulu na sa wai. Hallelujah. Pa mai wa tanga i taua ona taulu me sile na pa ia. Ona le toto ke riso. Lava no wa ta maua le teita inga, te taia i taua le lofa tu noa. Te taulu me sile na pa ia. Le tangata o taua me tonuina wa maua lova noa te ina i oe. Te ina i au, te ina i tātou. Ile me sile na pa ia. Ono le toto ke riso. Praise the Lord. Hame ele se toto se manu se pos toto se oti pos povi. Ao lona lava toto. Hallelujah. Wa maina wa saunia ila o le tanga mo i taua. Wa tanga i taua. Tau le ama noa taua na le manuia na le taua me tonuina. Wa maua lova noa e te uruai. Pe ona sau noa le. Pai pese le nei tai au. Paftai le atua wa maua lo wa noa. Wa maua lo wa noa. Wa maua le tawa noa. E ala ile alofa tu noa le atua. Wa te ita ina i taua. Ina e ta aulu le me sili ona pa ia. Praise the Lord. Le mena le mawhai e whai taulanga le whenga inga tuai. Awa mawhai le whai taulanga le tupu mos taulanga le nupa ia le whenga inga fau e ala ia ke riso Yesu. Wa maua e ta ua le manoa. Wa maua e ta tau le manoa. Tātou te mafuta i le atua. I le me sili ona pa ia. Praise the Lord. Hallelujah. Ave sau pati mo Yesu. Praise the Lord. Haftai le atua lanta te inga. Wa maua i ta ua le manoa. Na ia tai tai i ta ua. Tai tai i ta ua. Ele mamalu o le atua. E ala i le alofa tu no le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Wale lava. Hallelujah. Le ngata o maua le manoa. Awa maua mo lo fa moe moe. Wa yai lo fa moe moe. Ama tala Paulo sa mo tatou sa uninga o malo le tua. Sa ola i ta o soifua le fa moe moe. Ai fa taile tu la manoa. Pa manu yanga o le tau me tonu ino i ta ua. Wa yai lo fa moe moe. Pa manga fa i lua. Fa mai fai pelua, fa manga fai pelua. Lo mita foi tātou ma le wha moe moe le manuia mai le atua. Oi mita i lo wha moe moe. Ta ua mita le wha moe moe. So alo tusil titom tau pe tolu. Praise the Lord. Titon tau pe tolu, fai pe fitu fa mole mole. E whai tātou masuli e tusa ma le wha moe moe i e ola e wha babau. Kai fai tau mea pasta fa mole mole. Ina ia tau wa me tuna ina i tātou i lona lava lofa tu noa. E whai tātou masuli e tusa ma le wha moe moe i le ola e wha babau. Amene. Tau ama tonu ina i le alofa tu noa. Ina ia fai masuli.
Praise the Lord. O le wha moe ta ue le ngata le ola e wha vau. Aisea. Ke ia wea lo le wha vau le so wola. Wa whai oi matali. Na o le wha nau e o le ola e wha vau. Praise the Lord. Wa tau wha nau wina i ta ua o ta ue ta ua o suli. Le whai mai Paulo ni Roma tau pe valu. So ala lau tusi Roma tau pe valu. Le sina tusi ang. Roma tau pe valu fai polusfu ma le wha. Ma le luasfu ma le lima. E alu le fale fai tau uma lau tusi na pe hava pe. O e fia fai tau tusi pa ia. A wā e whaala ina i tātou le wha moe moe. A o le wha moe moe le wa ia. E le o le wha moe moe lea. A wā pe wha pe wheo na toi wha moe moe se tasi le mea o wa ia. Ai pe tai. A tātou wha moe moe le mea o le wa ia. Tātou te wha talitale atu iai ma le onsai. Amene. Pa moe moe le mea o le va ia. Praise the Lord. Wa maua lo wha moe moe. Wa iai le wha moe moe le tangata utaua me tonuina. Le ngata o i o le suli o le atua. Ai e ta awhi ma le onsai. Praise the Lord. Pinau e ma le onsai. Po pea le onsai. Ono sai ti nga. Ono sai ai aisa langa le wha moe moe. Le wha moe moe. Le wha moe moe. O le ola e wha wau. O le manuia o saunia le atua. Nā whamaita la pauno. E le wha tusalia ti ngā masangia le tatu tai ngā i mai tātou teimine. Ma le manuia ma mafa o saunia le atua. Mo i tātou. Praise the Lord. Ki fisa vali se aulo. Whamaita la tuspai o le malo le atua, o le malo e fola i aulo. Praise the Lord. Ia ngā lai whapea ngā me lau pula le kilo aku. I was parting mo Yesu. Ola le wha moe moe so i fua le wha moe moe le vaia. Langa le wha moe moe ngana al kerisiano. Pamaitanga la apostolo altustala e perum ta pa sumatasi. Ale wha tu o tu o le wha lango i mea o wha moe moe iai. Ma le mauti no me le o vaia. So tātou le ola le wha tu o tua. Le taua me tonu ina i tāua le wha tu o tua. Tātou mauti no iai le tā wha moe moe. Tātou mauti no le le wha moe moe o le kerisiano. E ista ngata whamela tau tala se whaiwhainge mea kia o ngau kākou. E le ngau kerisiano. Langa e le pepelo le atua e lana upu. E le pepelo le atua e lana whiongpai whamai e le tu mawhaenga le atua e lana upu. O i o le atua e le ostangata e tala pelo ai. O i o le pa i o Israelu. Le lau fola e le atua. Le ola e whavavau mo i tātou. Te maua o le uwha moe moe na. Praise the Lord. Le sia tātou manatu. Wa iailo tātou mautinoa. Pai tolu ma le wha. O tātou tusi. Tolu ma le wha o tātou tusi. E le ngata fo i lea. A ua tātou mita fo i pūpuanga. Ina ua tātou i lo le pūpuanga e tupu ai le onsai. O le onsai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe moe. Amene. Tupu lo mautinoa. Ai ai zo wha moe moe. E tauna e mautinoa lo wha moe moe. E te ono sai e poponga. Roma e valu. Hai pai torsu ma lima. Mai se upu stusinga. Roma e valu fai pai torsu ma lima. O lo tato o mautinoa le lei. Si fai tau mea pasta fa mon mole. Amene. Pamai ele mawhai se mea na ave se ina I tā ua ma le lofo le atuolo ia keriso Yesu. So a tupu nei lau mautinoa I lau wha moe moe. E te I lo le lei. Ele mawhai se mea la mai tasi. Na ave ese oe.
ona ave ese au. Le lofo le tuolo ya Keriso Yesu. Se mo fai tau fai punga e whai, wale mta puna e valu. Alo mautinoa. Ilo wha moe moe tupu ilo mautinoa. Pa maile maltana lampolo. Roma o te pole. Ele ma fai ese me tasi. Ona ave se oe na e lau me lo e polo ina fai puna e tosu fuma lima. Ale silisi nga e lau me fai pa tosu fuma valu me tosu fuma leiva e mo fai tau muli. Praise the Lord. Pa maile ma fai ele ma ele ma fai mea umana. Ona ave se ta ua mai le lofo le tuolo ya Keriso Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Ta ua le ielu tato mautinoa. Soifua le nei soifuanga i mautinoa. Pese le nei soifuanga i pese mautinoa. Lotu mautinoa. Alu le filosifi alu mautinoa. Pa mai tana Paulo ya Korinto. Tau pesfuma lima fai pe lima sfuma valu. Ele o se mea whaale au ngā, lou tau ti ngā i le atua. Praise the Lord. A e alu mauti noa nei, e te sila fia ma uiloa, ele o se mea whaale au ngā. Ele o se mea whaale au ngā, lou tau ti ngā i le atua. Aisea, langa leua ele lei ma le atua. Leua iai lou wha moe moe. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pa maile maletala polo o uiloa, la ngai fai tau mta pe fito le Roma. Ngai fai mta pe fito mai tana la Paulo. O ia we. O ia la we. O ai na te la vea ia tau ale tino le nei oti. Praise the Lord. Pa vitai la ia le atua. Wa ia le la vea inga le tino oti. Na su el mta pe valu le na fai taua. Ai amata mai ngai Paulo va mai tana la Paulo. Wa le ai se fasala. E ui ana whea lua ai ma whea moa tanga tōti. Langai ka ongoki. Ai wha mai ia Paulo, wha whitai le tua. Ona wale aisi wha sala ye o ya Keriso Yesu. Praise the Lord. Le tio a wha mai tanga la Paulo ya Korinto. Awa ki wha le angalo tino le angalo malu nao le tua. Na e a fio le nganga le tua yo tonu i ant oi. Praise the Lord. E a fio tonu le tangata wale aisi wha sala. E fio tono tangata o tau ame tonu ina i lumbo le tua. Praise the Lord. Ia leli, ia popoali so fatfata mai whaftai le tua. I lau wha moe moe, e te mautinoa, e le se mea wha leo ngalo tau ti ngai le tua. Ai a whaia ngai wha lau tō tolua. Ia whau whaia. Se wha lau koko lua lua se. Praise the Lord. Ia le tua le nei tai hao. Ia, ka kore satu manatu man. Tātou te matua i loa ina ai le atua. O tātou matua i loa ai le atua. O le manui o le tangata o tau ame tonu ina. O ia matua mauti noa lo na atua. Who is he? O ai le atua ia te oe. Pai pasuma tasa o daltusi. Thank you, Jesus. Ai le ngata i lea. O tātou mita fo i le atua. Ono lo tātou li i o Yesu Keriso. O ia o tātou maua mai ai le nei le lenga. Amen. Lo matua mauti no le tua. Wai loa o aina e maua i le lenga ma le tua. O au loa o aina o maua i le lenga ma le tua. Praise the Lord. Wa mai tala le fiong pa ia le tua. Na fio mai. Na wina mai lona lofa tu noa. Ina ia awane i whano se tase wha atua tua ia te ia. Praise the Lord. Le lava mai tanga la apostolo Paulo i. Aftai le atua. No mauti noa. O ia o tātou maua i le lenga. Le Romana e walu fai pe muri e lua ngai muri. Tolu walu ma tolu iwa. A wawa o mauti noa. Ele mawhaia e le oti. Po le ola. Po angelu. Po e manalosi. Po mea i nei ono po. Po mea atali. Po le maulunga. Po le loloto. Po se tasi mea o whaia. E le mawhaia ia mea. O na whaatese ina ai tātou le lofo le atua. O loo ia Keriso Yesu. Awe spati mo Yesu. Hallelujah. E le mawhaia e se tasi o ia mea. Po le mawalunga, po le loloto, po le lautele.
E le mawhai ona whaate se ina I tā ua mai le lofo le tuolo ia Keriso Yesu. Tō lou soifua mauti noa ma lou soifua le lole lei o le tua. Ke mauti noa ai. O a mea ume fotuai mai, o a mea ume angai mai. Ai tasi lau mauti noa. E le mawhai e se mea o nā mea. O nā ve se tā ua. Le lo fatu noa le tuolo ia Keriso Yesu. Ioane se fulu fai pe los fulu malu. E su elo tusi muli na. Ngalai fa penga mai yari kai se aso. Hallelujah. Ioane se fulu. E ele plo misia Yesu ngā mo oe ma. Se fulu mtau fai pe los fulu malu fa mole. Ele ai se tasi na te vesea e tia. Ele ai se tasi na te aveseina ia tia. Se fulu lua valo, se fulu valo. Mtau pe se fulu fai pe los fulu malu. Sorry. O te watu foi le ola e whaababau ia te ilatou. Lātou te le whano lava e o e whaababau. E le mawhai foi e se tasi o na whao ia te ilatou ai lo lima. Hallelujah. Aves pati mo Yesu, lau tongo vai tau aki. Amaita la Yesu. Le polo misina Yesu, mar folfolanga Yesu mo oe mau. Le tangata wa tau le leia, po tangata wa tau wa metonuina I lumbo le tua. Tangata wa le lei ma le tua, tangata wa yelo na wha moe moe. Tangata wa ilolo na te ta inga e ulu ele me siro na paia. Hallelujah. Le tangata wa matua mauti no le lei le tua. Pamali tana la Yesu, fa ipuna lo suma valo Yohanes fulu. O te avatu fo ile ola e whavavau ia te ilatou. La tau te le whano lava, e o ile whavavau. E le mawhai lava e se tasi, o na whao ia te ilatou. Ai lo lima. Aves pati mo Yesu. Ele mawhai ele oti. Ele mawhai ele ola. Ele mawhai ele li. Me umo le nei lalo langi. Ele mawhai mea nei ona pō. Mea atali. Praise the Lord. Hallelujah. Amaitana la polo ele mawhai e mea ona mea uma. Ona whaate e seita ua. Mai le lofa tu no le atu olo ia Keriso Yesu. Praise the Lord. No separation. Alfa ipumua mua, no condemnation. Wale se fa sala ye o ya Keriso. Ai se alanga wale lei, botale lei male tua. Praise the Lord. Le la wapolo mise Yesu ele ya fio le langi. O te va tua le ola e fa va ya te lato. Ai se le silam ta pe sul male fito le Yohane. Na te talo fa pitoa Yesu ina mo oe. Mau. Praise the Lord. Le leva mai tana Yesu. O te avatua le ola e whawavau ia te ilatou. E le mawhai se isi o na whao ese mai lau lima. Praise the Lord. Nanga mta upule se fulu leta no Yesu ilo no I tufa leo leo mamoe. Le ngata o iyo le mamoe, o iyo le leo leo mamoe, o iyo le whaiso to'o mamoe. Praise the Lord. E le alua tu se tasi ta mape ale wima ia te ia. Hallelujah. So le leta la noa Yesu I. Kerisiano e wata uame o tonuina. O le manuia le moe. Ele mawhai se meona ve se oe mai le lofo tu no le tua. Ele mawhai se meona whaoa oe mai le ao le tua. Se a te le fia ai oli le li. Langa te soifua e mauti noa lo wha moe moe. Soifua e mauti noa lo tonu unga. Praise the Lord. Hallelujah. Soifua e mauti noa wa pulo misi le tupu o tupu. Ele mawhai se meona ve se oe mai lo na ao. Ele mawhai se meona ve se au mai lo na ao. Mai tato umo e fa fonga le tai ao. Hallelujah. Le le fa malo se la ingo le tu le tai ao. Le upuna Yesu moe. Le fola folanga na Yesu moe. Hallelujah. Ele mawhai se tasi. Ele mawhai se mea. Ona fa hoa I ta ua. Fa mai tana Paulo le mawhai lava se mea le nei o langa tau te iai. Ona ave se oe o le mai o e whenga ima oe. E o e fa fita uli o e whenga ima oe. O a fita ma whenga taulu o whenga i. Ele mawhai e se mea o nā mea. O nā ve sea oe mau ma le lofu tu noa o le atua. O loo ia Keriso Yesu. Ai sea. Lango le se senga leo tu la fono na fo ina tu la na wina tu la fono. Tu wina tu la fono. O le lofu tu noa o le atua na fio mai. Na liu tino tangata e peo I ta ua. Na fio mai le saunia. Le whaoltanga mo I ta ua. Saunia leva noa tātou te le leia I ma le atua. Saunia leva noa tātou te mawela ola. Tātou te ta ina I tātou. I le manuia o saunia ele tua mo ta ua. Hainga nei tai au. A malose mo ole nei tai au. So I fua mo tinoa.
O le manuia o le tangata o ta o ame tonuina. Whamunianga o tangata o le leima le atua. Whamunianga o tangata o ta ina le nganga o le atua. Whamaitala Yesu. Ele mawhai se mea ona whaoa mai lo ulima. Hallelujah. Kerusiano. Oli lo soifua kerusiano. Pe whai tangata ia te oe. Pe ula tangata ia te oe. Oli lo wha moe moe. Hallelujah. Mauti no le kerusiano ia lo na wha moe moe. Hallelujah. Ai kerusiano nei ele so wha moe moe. Ma kua ngau alo kerusiano. Praise the Lord. Hallelujah. Wa maa Yesu ia ta ua pe alista wha moe moe. Hallelujah. Wa inga wha malosina moe. Pamnianga na mo ta ua ni tai au. Manuia o tangata wa ta ua mea tonuina ilu mo le atua. E ala ya keriso Yesu wa tale leima le atua. O maua ta ua wha moe moe. Ngā te leo o maua ta ua lama noa te ta ina i ta ua lo na lau whatu noa. Ai umai. Wa e mautoa mauti noa lo atua. E le mawhai se mea na whaoa oe. Le mawhai se mea na ve se i ta ua. Mai lo na ao o lo iai le lo whatu noa ma la mi o tonua le atua. Le ta noi pa ya le atua ya Isaia. Mai tala le atua Isaia. Aua te te pai. Langa o te tau fia o lo uri matamatau e la mi o tono. Pamni e tele le atua le tatu ainga nei tai au. Tunatu ya mam. Swafo Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ia le ali. E umala utala lea. Awe te alo ia ile. Tatu tutalo lea fai muli muli. Vi ia Yesu. Mana ia le upo le atua mo tatou nei tai au. Fai mai. O le nei ua taua mi o tonuina i tatou ile fa atua tua. Ile alofa tu noa o loo ya keriso Yesu. Ea. Le tio fai mai tala tu spa ia ale aise fa atua tua. Ile mawhai ona fia mai le atua. O le mea tā ua lava le manuela u loto i le upua le atua nei tae au. Fa atua i le alofa tu noa. O le fa atua e ta ua mi o tonu inai oe. Pe whaia lava Yesu le wha o la tanga mo tātou. Wa maliu Yesu a ele wha atua iai. Ele ta ua mi o tonu ina tātou. So le wha atua fo i lale nale. E te nofo mai ai tae au nei. E ui a tātou tele o mafuta malitama. Ai o lo o wha amala malama lava ele atua i o maloto. O le mata talo foi i a wha amala malama atu ele atua. I le whanau whaaleanganga, i le LEM, i le ekalesia le atua. O le whau tātou. E te whātua loa ia Yesu. I le ise mea na te mawhaia o na ave ese i tātou pe ntala noa le upul nei tae au. Whai mai e le mawhaia le oti, e le mawhaia puapua ngā. O na ave ese i tātou, mai le alofa tu noa o le atua. Na le tau tala i tā vita i salamo e ono sful tolu fai upe tolu ma le wha. A olo walofa wasili o na le leile i le ola. O te vivi i atua i a te oio ulau ngutu. O te wha manu i a te oe a o uola. O te sisi i atua ulima i a te oe. Ona o lo suafa. E ui lava tātou te le o maafuta i ma le tamā. Ele nei tae au. Le ise mea tātou te whaanoa noa ai. O le atua le ngā lue mai, e whau oe, e whau whai whe au, le fo i whau au. Mea nā leo te leo to tele ai, langau te iloa, le e whau au e le atua. E ui lava le go through ta mai tinga, ai o le e whau au. Whau whai whe au. E le angala leo o le teime wala au mai le atua e laku ted. E le whape, koe kēla, koe luasful kau sanga alu ted. Le angala le wala au mai o le atua e laku ted. Ai kau su ele alu i empo fe o le lafi ai. Ai ia alu ted. E si ki ale levo le au nanga. So, o le mana o fo i leo le atua i a tātou. Ben fa mai tā vita. E sili lo walofa i lo uola. E le o ted.
Ele o seisi lava e sili le alofa o le atua. Nai lo oe, nai lo a. O le au ngā fo i o whaafita o ni mati ngā le e kou through el tātou tama. O le whauina o oe. Whai mai le apostolo Ioane ina watoea ina. Le ai se me sili o na au fia ai. Pe a uva ai o sava vali la uwhanau le upumoni. O le mana onga leo le tātou tama. O lo umana onga fo i lea. Awana i ai se mea e whaavai alo walofa i lea tua. Awana i aveti ngā e go through e le tātou tama. I ai alango na le tino. Ai le mana o lea tua e su e mai oe. O ai ngā ki whaalango lango i ai. O e whaalango lango i a kuki. Po e whaalango lango i lea tua. O e whaalango lango i lau whaife au. Po e whaalango lango i lea tua. A su e mai la tātou i alai mai. Ai loa mai e lea tua. E sili lava lea tua i ake oe. Vave i ona tali mai lea tua. Iai le mea le leile mana o lea tua e tu umai le au le i am. Iai le mea le mana o lea tua e whau ai tātou. Walata mai lea li. Leise winga na au mai e le misiona i a tātou. E lea tua. Ai kau ke le ho umai le langi. Whau tātou te o i le langi. O le tāua ia alofa tū noa. Le lewe mai Paulo upua ia lea au masa ili lea tu e tuua le li ilo uloto. Ale tala na Paulo. Pe mai Paulo. Na o ai oi whaatolu i lea li i ona o lea mea. Ina i alu ese ia te au. Ona whaapea mai ai lea o ia ia te au. O lo unei a lo fatu noa. E lava lea e fesoa soani ia te oe. A wā o le vai vai e wha atoa ai lo umana. O lea ua te lea i lava lo fia fia. I le mita i mea u te vai vai ai. Ina ia tu mau i o ulunga le mana o Keriso. E te manuia loa. Mana o lea tua e te pipi ilo na mana. Langa e ei taime manuia lo le tangata. Whaalango lango le manuia. Ai ngalo le mana o lea tua. O le tala lea Paulo la e tau tala langa whai mai Paulo wo uva ai whaalinga. Na ave a ule langi sautua tolu. O Paulo wa tātou loa o le tangata whaao ngā ina e lea tua. So se tangata whaao ngā ina e lea tua. E mana o ia o lea tua e te whaatua tua ilo na mana. Langa o lou whaatua tua ilo na mana. E whaatupua i pea lau wala awina. E whaatupua i pea lau whaao ngā ina. Whai mai leo Paulo. Mea lea o te fia ai. I mea o te vai vai ai. Ina ia tu mau pe i o ulunga le mana o lea tua. Langa ke malo si whaasolo a koa. Ngā lolonga whailau kakalo. Ai ke uilo le whaapita auli oka. E te alo, e te ta oto i lea lofa tu noa o lea tua. Whai mai lea tua ia Paulo. Wa lava matotoe lo wa lofa tu noa e te ta oto i ai. Hallelujah, Jesus. Early I am whanau whaalea nganga lo tatou a inga. Tatou loto te tele. Vi ia lea li e le tu ua tatou e lea tua. O awa noa le lei lea e pele a Yesu ia te oe. Ma tatou vi ia i lea tua. Patai lea tua ila na upul nei tae au whai mai. O le nei wa tau a mio tonuina i tatou i le whatua tua. I le alofa tu noa e ala ia Keriso Yesu. Tatou tu la e mai e le si ia e o lima. A umana whaafo i lau vi inga i lea tua na e tu e lala mai e le i lalo. Glory be to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Whaamanu atu lau loto ono le upua lea tua. Si ia tu au lima whai mai tā vita. O lou a lofa e sili lea ona le lei lo o le ola. Hallelujah. O lou a lofa e sili ona le lei le ola. O te whaamanu ia te oia o lau ngutu. O te whaamanu ia te oe a o uola. Si ia o lima i lau suafa Yesu. Hallelujah koto. Manatule alofa. Malehanga le
leo le atua lona lofa tu noa ua taua maua pe mawalunga le langilunga e sili sili lava le alofa o le atua e sili sili lava le alofa o le atua manasu le alofa ma le ana le leo le atua lona alofa tuloa ua taua e mawalunga le langilonga e sili sili lava le alofa o le atua e sili sili lava le alofa o le atua o manatsu i le alofa ma le ana le leo le atua lona alofa tuloa ua taua maua e mawalunga le langilunga e sili sili lava le alofa o le atua e sili sili lava le alofa Pese atuai. Amene. manatsu le alofa Hallelujah. Glory, glory. Alanga tulavi ingai lawa tua. Yes, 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 yes. Hallelujah. Tautala tala tulava oe. Tautino atulau loto. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tangola siau lima ilau fata fata. Si ilunga lau lima tau matau. Ma tau tino atu ilau watua nei taiao. Faafetai Yesu ilau upu moao. Faafetai Yesu te faa oli oli a te a. Wa e feta lai moa. Olo wa lofa tu noa. Wa lava matutoe moa. E moni lava. Olo wa lofa. E sili ona lelei lea i leola. O te vivi i atuai a te oe o la ngutu. O te whaamanu atu i a te oe a o uola. Si i atu o ulima i lau suafa pa ia.
Whaafetai Yesu e te alofa ia te ao. Amen. Whaafetai Yesu lau upu mo I mātou le nei tae ao. Mātou te fo'i ma lio mātou loto ia te oe whaafetai tele lava Yesu. Tātou alalanga, amen. Thank you, Jesus. Tātou alala mai lalo whaafetai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia vi ia le atu al nei tae au. O le tae au nei na tue. Le atu e te talo ai mole tamaya yopu. Ia maltina ia la kena. Ia o tātou sila fia uma o la kena wa uma o ia o le ti a kono. Ai talu ai ona o yopu. Ia ele 11 na suma I Samoa. Ia sa mai fo. Ia wa atoa nei masalo po ua. Lua le tolu tau sanga tātou mafuta pe ma yopu. Lea fo iwa iai le wha malolonga le atua ia yopu. Uma fo ina wha talanoa ina yopu e lana whaife au. Ia ua ia mana o e tuu aso o tutoe lo na ola. E tutu wha atasi ai malona to o lua ia la kena. E ala le tofi ti a kono. So vi ia le atua. Whaatau wa al tangata. Ia ai o le atua whaanga waaina I tātou. Ia le mea la lea e umantu ina atu lea I le sunga ia tia. Ia suma I fo I sunga I whaife au e whae e o lātou 5 ia iopu. Ia e saunia e tia se te talo whaapitoa mo ia. A mea lea wala au ina atu ai ma le whaalo alo. Lau sunga iopu ma le whaletua ia la kena. Ia te lua suma I luma nei. Tae au nei lea le atatalo whaapitoa mo iopu. Hallelujah. Whaafitai le whaamalolonga le atua. Ia iopu vi ia le alii. Ia lo alofa mai dad. La atu ia whaisina na malolonga la. Na malosi a dad le vai aso atua. Malosi oka. Ai o nei usa uni fia wa umana sele no fusiwa. Ole asau. Ia ai toi. Ia na whaamana malama ele ilo uloto. Tu umai oe mau. Me ke iloa whai loko a Yesu. Ia lea la. Ia wale tusu mai ai tēn nei tae au. Vi ia lea li. Ia. Ia Yesu la su mai tia. Whaamole mole. Tu mai tia. Ala fo ele me tu ele uloto se upo e te. Tu fo e. Tino mai ai opo nei tae au. Ia lea li. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ele o se mea whaafosei, le aso le nei. God knows everything. Nei e sila fia, le tama ia yopu mo le tina ia la kena. Mai le amatanga fo la ua ainga e iei whaafitauri, iei maunga, iei manu. But God did not ignore them or let them. He promised, I will never leave or forsake you. And to all of us, o le whaasavalinga oe I vanu ma awhitauli, I o le tāpena ina o oe, ina ia vea oe o le kerisiano malosi, o le kerisiano e whaatuatua, o le kerisiano e iei le wha moe, ona ua e mautina o Yesu la e taula iai le tātou wha moe. Iopu, e e whaafetai I le atua. O le atua na pilifili oe. Lea fo le aua ne I, a vea lau whaalongo. E te whaalongo a Yesili ona e mautinoa le sifufonga o le atu. Mai Yesu wa uma moe. La tu te iloa lo leo. Mai ele muli atu fo ia sisi leo ese. E muli mai ia tea. Pe ilenga whaafonga la unga whai mai. A watu leola e whaavavau ie. E muli po ia lo lofa. Ia te ia. Amen. Iele li. To ele o se mea whaafo se ilo iai. Ma tūlai whaatai fo I le tina ia la kena.
na tuu le ono sa ia te oe tupu ai le o le wha moe moe lea ua lua tutu ai o luma la lea tua ele o luma ma uma tatu tama po a o luma o tātou uma tātou tuina atu wha mole ia iopu malakena i lea tua nei tae mwhai tātou tūla i whatasi wha mole a fo le senga whai au wha mole ia le leito su mai a tātou tui tua tātou te tuina atu ia iopu malakena ele whai ngofia le savalinga al tama o te whaafitai lona ono sa i lona whaapalipale na whaatalitali a ia i le atua o le tangata whaatalitali i le atua i le vale lona taui iopu thank you Jesus whaaloloa mai lau au whaamalmole tamae mātou te whaafitai tele lava mātou na o se mea whainga luenga i loa au mātou te whaaleo a lou lava nganga pa ia o umona e whetalai i lo watali e maisi fo li tina i le leita whaonga ina o le tangata whaatau waa i le vaai lava le tangata yeah, but they are so special in your eyes God Father we thank you let your will be done o lo filangalo lea e le o mātou loto e le o mātou manaonga ai mātou te ofo ai lo matautia ma lo mātou ngofia lo mātou watua i le tusi o lo ao i le tama ia iopu e masifo i tina i le neita e ao lo mātou watua mai mātou uma lava lo mātou e le whaatau waa i mātou uma ia te oe au le neita e au whaapitoa mo lo watali ma lo wafine mātou tuna atu o ia i o ao lo mātou watua i le neita e ao ma le nei aso Hallelujah talo mo lau whaunga ia te ia mai lona tumua i se iau le alofi o na vai te wina lau upu lona loto e yele mana o lau upu e whapenalo te ita inai lau whaunga nganga pa ia te ia whaaptai nganga pa ia e te fio i tu tonu ia te ia whaailoa ia te ia lou lava whilangalo ia waini i whaia le loto te ngata a o lou lava whilangalo lo mātu watua le ngata fo i lau whaamalo longa ia te ia mai lona tumua i se iau le alofi o na vai lo mātu watua whaamanuia ia te whaaupengaina o ia e tusa ma le whaiva ue wala awai ia te ia o le ti a kono o ia ma le whaletua ia la kena lo mātou watua whaamanuia lo la ua a inga ufitia i la ua ma le whanau lau toto mea uma lava lo mātou watua ia leo ina le mana o lau suafa i Yesu Keriso whaamanuia la ua au nanga ia te oe lo mātou watua e ala au nanga i te tono o le LEM lo mātou watua o le vi inga ia fo i atu matu mau ia te oe lo mātou watua ia vi ia oe e whaavavau lava tātou ala langa whaatasi. Amen. Amen. Hallelujah. Whaamanuia le atua, wala awina yopu. Pema walunga le langi. Sili lava le alofa o le atua. Sili lava le alofa o le atua. O menatu le lofa.
Whaftai tele lava Yesu, e moni lava le pese lo mātou pe pese nei tai au. Sili lava lo alofa ia te i mātou. Whaftai mea uma o whatau nuuina, whaftai lau upu, whaftai fo i au whaamanuianga ia iopu malakena, vi ia lava o e whaavavau. Whaftai au manuia i lunga o lau e kālesia. Mātou te talo i au whaamanuianga le amataina o nei vai aso, se i o fo i le asa o mua mua mātou to e wheilo ai. Tu i nātu lau e kālesia i au a au, so se mea e wheo ai ai, so se mea iai, so se ngā luenga, so se wala awina o whenga iai. Tu inatu i au a au i lātou umalawa Yesu, ia iai lau whaamalo longa i le tino i le mawhauwhau. A ia sili lava o lātou anganga. O ma oe manui ai mea uma, o na o lau suafa Yesu e ala i le mātou te talo. And every saint say amen. To e alanga mai amene. Ia watu leo saupati le atua, e ala atu ina atu le sunga i le whailau tusi, e a tātou walala mai lalo whaafitai, e ia le ali. Te vino